Itaracha gose kiambukire kyo kiabere gochanda muno abamenyi abakurwanya ngoso gochia kiabira goika kyoge nigo bagwekere getambukiro gya serikali ye county Nyamira yuko baroseri tarache yo hekogwatani hewode yabo mwagamo na bwegelia township tarache yiga konya nigo yabere gekobutoka egento kiabere gurubenene asobweta sikinseme cyaseboigo babori gosebaire cinga kicho nago sabomo gavana we county Nyamira muskamos nyaribo kubatirana no MCA Ukimasira helioko bekere chichuma na baigo chitaye muri kitu fatiga digisemba na robotirwa sinjira yogwikira Maiga yokorosigwa witaracha ya nyangoso eyere asorubebe rwe wodi ya township na boigo bumwagamo nigo abamenyi bensemeyo besokire na kor kya omogokobo amarieta nkoro kuna mukira nyabiba korwa bikororo lakini bana asto twakorega smono eshedi ere nyangoso primary abuna tokore biashara bieto tokona konia ga egeteri geito egere twana gusukeria abana matuko naende onege ndo kyangokiri naende kyangokiri pi edaracha konye tusumbuete ya nyangoso tware goiko twamana kwabo abuna nko gutoreroche epikipiki yo kekero bogo irio ko iru nange kendo mate ko ira bane skuru o kagandoche imoko lakini boniga edaracha ya chite karosigu igotore nywe yani nari neteno ane pikipiki goragera testi ndore na kietarache yere inkamana konyora bono etarache pikipiki eko ngire buya tindi kona gotuma aiga nigo batumekire cinga kechi nagwa kabya asomo MCA township Muskedi Ukimasira nabo igo umugabana we county ya Nyamira Muskamos Nyaribo ase okubainyora asamari tankuru kunemwe onjuke seitonki gali itangalingwa kere government ye county bia monase gotoroserie daraja konya tuachande kire chigali konya nchiri gweta transportation tia lengo igorende tiganya sa konye government county government yeito nande mbako ganya tu abasuguma mono bamana gotagotokorere mirimo tiga bakore mirimo kiagera ntintu tukora chibese ni tukora chibese che bango county tigero sikuteko ganya tu abetereria twa osetinga na matuto ko boli para bone gekera ba trosediga Kenya saba sisenie kubatikana naya nigo babiri bakwenyura emechando eyo babete bagwetera anene azokwambuka kurwase ensemeyemo kuchya eyende amalieta Daniel Ospat gichana igondo mwalimu nyancho kati okay seiterege simaria moni epareye nera ngwetera guchie town nagenda seito eka ya butoke ya ngiga sienkongu na rondi nyamaiya natumya chibesi chinyinge bono ipara ya bwataniwe bono etarache na ekonyesa regete bono tuigwete naende bono etichubuya no ine garama ko ntokoli na gochiana kalire ile siringi 70 dero nkoli ne 150 because ipara ya butogete na semeringa no nabanya pipimba te bakeye egere bono ipara kiya yani etarache kiya etekire na bono konye tokorondi ali amatobe imi twaso esikeime linde nato ndatache ko tukiane gatigara roche kongota kuamba ko chimumbu ne gasie nkongo gukwana na bararia askinsemecho nigo boigo basabire bakorerwe ebiga egento kende tokoirane lyo mwesimi onye sukuma sana duki oyangimasira bia mana sogo sukume gasie yubuya sana na inde bano tote tosukume kapisa chichuma chibe kwa elinde darache ebe complete no more mobe kwa standard kapisa ante chere te sida egento bono ngo saba eta yebe kurone shedinsa tokore biasara bieto paka saine ndu aiga matenta unitore bono tokore biasara bieto tokona konia geteri yeto re nyanya yeito iga twanyora bano mbia tore gabana na diuki mubwatira ne muri gasibiye iga inate aba iga inu tutam ero no muri ime ndori gosuka gochiande naende bono chitaye chibono mubwatira ne motobekere chitaya naende mubeke yende gocha kiabira ngumbwa egere gitoko moreku abaibyo mata bono iga abana banyure chinyasore bobe Ingo reporter getembe kuraiga nyangoso eye gotoke meye wodi ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Inche Fatigad Yesemba